Urian itu hata, tapas sonang, ya tapas herem maruhata, tapuk kama parminggot tadi bagasan harianon, sosoninang namang ihuton, ibadahon melalui live streaming. Mari demahita siap buka di nomor 2 ayat sada 1 Naik puji aku ho Jehovah, ai hodo de batanam tui, sai suruh to di parbadia, mau sahu puji goharmi, mari hite Yesus anakmi. Salomon rohami edeki anakmu asatu horito buase todim pasar rotu todiku manobu Wow di dalam nature asa tok tonggok dame rohaki gir mamuji goarmi Jehovah mamalo mamuji goarmi sayuran sapa ikut puji goarmi Mari hite-hite guar ni bata ama, doat guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doat guar itu di perbadia, na tu mau palangi doat tanoon. Amin. Pargugu na suatu dusan, selehon madihami haporseawan na mangudu, asal tong hami porsea dia anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Top pamarohanayas di bagasan hami, jala pai baru rohanami jala pasitong, saya pahot maha porseawan nami, asahot jala sonang rohanami, marningo naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hauma pati ini bata
sian patik parjulu saat rodi patik pasapuluhon. Patik parjulu. Angolu Jehovah di Batam, ninna di Batatta, dan jari marakup au benomu di Batam. Patik paduahon. Dan jari ganaumu jala dan jari sumanonmu, manang ahana di bagasan, manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, roi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang gotunggabe sobaon manang sioluan. Patik patuduhon. Dan jari dohonon guar di bata anggo sotureda lanna, ai hona uhumna di sugut akka namar sineang di guarna. Patik pawapaton, ikut hauma parbadiahon ari minggui, di nomari ma ulahamu nasa siudonmu, alai anggo hari papituhoni, hari padayani Jehovah di Batamdui, dan jadi homarakup, dan jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, mang naposom lahi-lahi, mang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak penamang ibadati hutam, ai dina onomari do di toppa di bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradiam ma ibana diari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, hari parian nai jara di parbariai. Patik palimahon, ikon pasangawamu do natorasmu, asa martua ho, jala liring mangulu di tano na lehon di Batam, di ho. Patik paonopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manakko. Patik pasiahon, unakko olo makatidakon hata nasututu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan niroham bagas nidongamu. Jarang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringot tu patik nasa pului ondo. Ahudu Jehovah di Batam ninna di Batata, pargugo na suatu dosan jala parimas. Siduluhon dosa ni ama-ama tu pinopparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut pawapaton, pinopparni akkana sugoro hariahu. Alai asidor hakku di akkana maribu-ribu, akkana marholoni roha diahu, naso mangalawosi patiki. Iro sahatna, atau ngorak mangidugo menghita lau mengulahon patik nae. Ali Tuhan di bata, saya parugui mahami, mengulahon hau bartu patikmi. Amin. Santo
Tato poti marusata biadopan ini bata martang yang mangita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Orang na patupahon hasani dosa dihami halak dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akkada mangarsakko dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasani dosa nami. Leon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon laho manggutapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasat hami diri nami tuho gawe pelian na mangulu jala nebadia mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ini bata taringot tuhasani dosa. Alani pangalausiat tado ibana tertulang. Alani pangalausiat tado membahenna tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabuang. Apa itu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama epistel turpuk di bagasan mingguan Imes Yakobus 5 ayat 12 saat rodi ayat 10. Alai perjodo ni saluhutna aliak kadong aku unang ma hamu manolon-nolon manang tu perlangitan manang tu tanoon manang tu panolonan na asing. Alai hatamuna olo hotma olo ia hata dang hotma dang asaunang madewu hamu tu bagasan uhum. Di tengah-tengah muna natumuna porsu martangia maibana moladong namarlas ni roha marende maibana. Molo adong namar sahid di hamu di jauh maak kasituan ni huriai asa ditanyakon ibana di dapol ma ibana mulak di dapol ma dohot miak marhiti-hiti guarni Tuhani. Atong masih topotol dosa mahamu dohot masih tangyangan asa malu hamu namar gugos itu tulu tangyang ni partigor molo di haburjuhon. Dungi diulah yang martangiang jari lehon langit ima udan dungi di patubuhan tano ima perbue ido saatna martua do akka natu mangihon hata yang dibata jala nau piausa. Amin.
Supang petikina sumuru tersahi Taha tidak koma hapor siau tai sona hina tidak ko nindonganta sa hapor siau di portibion rap mahita madok. Ahu porsea hindi bata Jehova ido ama pargugo na suhatu dusan na tumapalangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehova na sasadai ima na tinubuan si Maria na gabi-gabian siat to di porbadia adorak sohauhan. Ido tu hatta na tumau na birnit di pahuman ni silatus na may tarpajal di bana di hao pinorsilang na tuat tu bana turun tangano na mulak manguru di hari patuluhon na manait tu surgo lahulu tu siamun di bata Jehova amanai pergugo na suatu dusani di simai bana pe mulak so tanoon manguhumi halat na mangulu dot na mate aho porsea di to di porbadia jalalong sada huria na badia huria tapan hal Kristen akan na badia doh dihasani dosa doh diatai na mandok mulak mangulu so daing hal nong mate doh diangoluan na sora sudah amin. Tapi gimana kor gabungan perempuan
Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Hora semadihi tasaluhuna amanginang. Tatangi hormat titing ni minggu tasadarion minggu pa-20 Dung Trinitatis 2 November 2025. Sada. Goar ni minggu tasadarion ima minggu 20 Dung Trinitatis hasi tolu sadaon ni debata. Topi ni minggu ta ima ditangi ho debata do tangyang ni napasona. 2 Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion 2 November 2025 di Patu Pahuriata do Pakobasion Padidion Nabadia di Permingguon pukul 7 WIB tu 2 halak yanakon bawa dohot di Permingguon pukul 10 WIB tu sahalak yanakon bawa jala tu sahalak yanakon buru. Tolu Pertangyangan Ulayah. Pertangyangan wilayah di Huriata di Bagasan Saminggon ima sada. Hari Kamis tanggal 6 November 2025 wilayah Pitu di keluarga sada keluarga Nyonya M Sitomorang Sinta Nauli Boru Sidebang. 2 keluarga Albert Arwan Nurmala Boru Tambunan. Waktu 10.30 WIB. Tempat gedong fasilitas lantai tolu. 4 Pembubaran Panitia Pesta Gotilon tahun 2025. Pembubaran Panitia Pesta Gotilon 2025 dipatupa di hari Minggu tanggal 10 November 2025 pukul 10 siang sampai selesai. Inganan Ruang Serbaguna HKBP Pasar Minggu. Pinangi dotusude parhalado dohotusude panitia asaro madohoti acara pembubarani. 5 Ibadah dohot acara puncak tahun transformasi Pasar Minggu. Ibadah dohot acara puncak tahun transformasi dipatupa di hari Minggu 10 November 2025 do mutu ibadah dohot acara sada. Ibadah mana Permingguon tahun transformasi dipatupa 2 hali ima di Permingguon Manugot dohot siang di pasada masuk pukul sia WIB. Dohot Permingguon sore masuk pukul 18 WIB. Permingguon pukul sia WIB diulauhon ni Amang Padita Eldarton Simbolon de Min Kepala Departemen Manangkadep Diakoni HKBP. 2 Dusidok Permingguon dipatupado acara bersama ima perayaan di ruang serbaguna gereja. Tolu dipatupa panitia do parkir ima di area gereja dohot di sekolah Bunda Kandung. Tua karuas na jonok domisilina sian gereja Pinangi doma asa unak pola mabuan kendaraan roda 4. 6 Ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani uluhon ni opui eporus HKBP di Patupadi hari Selasa tanggal 10 November 2025 pukul 17 WIB sampai 18.30 WIB. Inganan Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP Jalan Damai nomor sada Cakung Jakarta Timur. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang 15 hala perwakilan ruas ni Huriata HKBP Resort Pasar Minggu lahomar dohoti acara puncaki. Pitu danak nasorang. Di basa-basa hotu-hatta do sada danak bawa na di hari Sabtu 23 Agustus 2025 di keluarga Freddy Daulat Hutagaul Inang Novita Borumunte alamat jalan Muhammad Kafi 2 nomor 44 RT 007 RW 008 Jagakarsa Jakarta Selatan Wilayah Sada. Hipasdo dadanaki sangoni nang natorasna. 2 di basa-basa hotu-hatta do sada danak boru na di hari Selasa 20 Oktober 2025 di keluarga Gunung Raja Mada Johan Siahaan Inang Lasdiani Juliana Boru Simatupang. Alamat jalan Dolang 2 Gang Sudirman RT 010 RW 002 nomor 50B Kalisari Pasar Rebo Jakarta Timur wilayah Saplopat. Hipasdo dadanaki sangoni nang natorasna. 8 ruas ni Huriata namar ulang tahun. Saluhut ruas nang perhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton
Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas ni namar ulang tahun hatu tubuh dohot namar ulang tahun persaripeon mamuk kasiat tanggal 2 sahatu tanggal 2 November 2025. Goar-goar namar ulang tahun Boy Mata Ida di buku Warta Jemaat. Hatani debata nagabe ujahani lasni rohatai di enek dosian Jakobus sada ayat 17. Saluhut na silehon-lehon na dinggan, na saulibasa na mauliutus, ima na rosian ginjang, sian amani na tiur na sa olomuba, na sa uboto agia halinu ni hamimirbar. Sia, ruas na marsahit. Tu aka ruas na marsahit, na dirawat di rumah sakit, dirawat di jabu, rawat jalan, dohot aka na marsahit menahun, dohonon nami ma. Sa di pase-pase Tuhani tohatai ma sude pangubation na jinalomuna tibu malum parsahitoni. Tatangnyakon ma nasida asa tibu malum sian parsahiton daftar goar-goar na di bagasan parsahiton Boy Mata Jaha jala tajaha di buku Warta Jemaat. Titing naso jinahahon doho parhepengoni huriata Boy Mata Jaha di buku Warta Jemaat naung di parade huriata sangoni matiting dihita di bagasan sa mingguon. Horas. Marede mahita siap buku di nomor 755 Uhud tapasama pilihan perjuru pilihan A pilihan sada A do pilihan sada B. Oh Tuhan, oh tolongmu,
marlas ni roa marpakirimo jala margo go alabasami hapusan ho Tuhan, hapusan ho Tuhan, dan nama sohot asini roham nasanari ko di awi parade tungalani asip do isuge. Dami ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhuna. Selamat hari Minggu amanginang. Ya hatani debata nagabe ujahan ni jamita di minggu tasadarion Minggu pa-20 dung Trinitatis tersurat do di buku Nehemia bidu sada ayat sada sahak rudi ayat 10 sada. Nehemia bidu sada ayat sada sahak rudi ayat 10 sada. Tajaloma hatani debata nangek ma tapai hutihut. Omma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongonau di huta Susan di bagasan Jabune Rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hanggiku rap doho deba bawa sia Juda gabe hupauso tunasida pangalaho ni halak Jahudi akana malua akana teba sian halak na terbuang dohot pangalaho ni Jerusalem. Dungi ninanasida matuau pasi-pasi ni jolma akan tinggal sian halak na terbuang marpardangola gudang nasida diluati jala marhaurahon ainunga merbungbungan akapari ni Jerusalem jala pitu harbangan na nunga ditutung dohot hapi. Jadi dung dibegi baritai hudul maau laos tumatangis margudok pongau pola nania liling jala marpuasa au dohot martangiang diadupan ni bohi ni debata na disurgui nikuma iya le jahuba debata na disurgo hodo debata na tibbul jala na sokal natotong marningok badan dohot asini roha tuhalak na makaholongi ibana jala na mangaraduti akka tonana saya patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihot tangiang ni naposomon na hutangyakun noaing diadupami borngin dohot arian
mangodihon hala Israel akka naposomi. Huhut ahu manopoti akka dosa ni hala Israel, akka nahubahin hami dopakho, nang au nang pinoparnidamang nunga mardusa hami. Tung namarrohamago situtu hami marparulan dopakho, ala sohuraduti hami tona aturan dohot uhum akka natinonahommu tu si Musa naposom. Alai sai ingot mahami, alai sai ingot ma hata natinonahommu tu si Musa naposom. Uju nanidokmu molo ditutuk kamu merdusa paserahokku ma hamu tu tonga-tongan ya kabangso. Alai molo mulak rohamu tuau jala diraduti dohot diulahok kamu akatonakku nang tung sura naung abolong hamu saha ro di ujung ni langit sai papungokku dohamu siani jala mulak hamu buanokku tu inganan nau kupilit bahen inganan ne goarhu. Akan aposom donasida tongon jala bangsom naung pinaluam marhite-hite hagugugudang dohot marhite-hite tangammu nagugusahali. Iya le Tuhan saya patinggil ma pinggolmu tumangihon tangiyang ninaposomon dohot tangiyang ninaposom akka nalomo roha merhabiara tuguarmu. Saya manupak maho dilakani naposomot sadarion asa jupangan asini roha au dia rupa ni rajai ai si tahu anggur ni rajai do ahu ido saha ni turpukta di berita nauli naung tabige jala si jalota huhut si ulahonota di mulutta si ganupari jala hobartu almanak ni huriata topi ini mingguta sadarion di dok dosongonon ditangi hod debatado tangiang ni naposona. Tuhan mendengarkan seruan hambanya. Dia semua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus mengihuton sejarah manang bingkai keselamatan na pinabotohon doho na pinatuduhon ni debata di sadok perjalanan ni ngulu ni bangso Israel siapa dan narubi saha tu padanay baru dohot akan aporsea dukon majalo berita nauli sian debata marhite-hite Yesus Kristus dohot marhite-hite kapostelna dohot akan aposona tagamod do ikog gabi sada ujahan nahot ngulu parugamo otta ngulu partangyangotta tagamod do gabi sada habitus sada hataridaan nasotar sirang siang ngulu ni akan aporsea ima ngulu partangyaon nang pesahistong na dang minggu rogation minggu trinitatis don waeng alai betul-betul merhite-hite minggut ta sadarion naeng lem nal-nal naeng lem takas hangulu honota songo diru sasitong na debata na setotong pahebak ko tangan na majakon sudi manangihon sudi jala mabigi sudi akka alu-alu pangiduan na marujahan di haporsiaw odo na sada gabi sada poin si hangulu honota
di bagasan nguluta si gano pare. Anope taida songo dia do pertanyaan ni si Nehemia. Songo dia do pertanyaan ni si Nehemia, sasi tonga adorak turpuhon takyai mana tu Jerusalem. Ena tubu dihabuang di mana? Na tubu dihabuang Babil di mana? Magudang disi. Ale om mahalongangani. Om mahalongangani sasi tongna naso sinigatan ni roha doho pikiran naso bui tuk parbinotoan manigati di pangaratuan manang dihabuang di mana seorang jala budo honor rupani nakapala ya di bagaimana berita manang taringo tu hade bataun di debata ale om masada turi-turian om masada gobaran pobo memang huaso ni debata manorusi saha turing-ring doho hati-hati budu manirang ring-ring doho hati-hati manorusi saha tu pusu-pusu om manwaeng huaso ni debata jala di patuduhoni do songo dia do huaso ni debata ikom mangulu di ngulu ni aka natinuduna di ngulu ni aka na pinilina tangi yang do turpuk jamita dihita di minggut tasadario asa gabe ngulu si partangi yang mahita ngulu si partangi yang dada holas sabatas mangultopon tu debata na hinirib di rohatta na solo di bagasan hati-hati nang pikirat dada holan sabatasi ale jumulu mataida sasitong na ada keterbukaan, ada rasa empati, ada rasa tanggung jawab moral di bagasan ngulu ni si Nehemia nangpe naung magudang imana di tonga-tonga ni bangso naso uduk jala naso manadda debata alay marhite-hite huaso marhite-hite habis gudang marhite-hite toldi ni debata boydo sorok tu imana huaso ni debata bodo saha tu ibana sakap doho pikiran ni debata asa marhite-hite ibana debata mangula hole berita du dibege imana berita taringo tu Jerusalem berita taringo tu nang malengse manang masok-sok bagas joro na di Jerusalem apalagi taringo tua kaparik ni Jerusalem songo sada simbol kekuatan songo sada simbol persaoran ni Israel tu debata uji di bajong-jong ma sada parik laho makaliangi huta Jerusalem sebagai tanda kekuatan tanda kebersamaan dohot tadani ragam ni akatadda nabui di pajojor sebuah kebanggaan sebuah prestise hape dung maleng sesudinang bahkan saat tupit-tupitu nama tutung songo nadokna di ayat sada saha rudi ayat tulu lungum marohana made itu manang ati-atena bahkan saha rudi na margudok pong alani kupikir wasa gabe dituduh debata manang wasa gabe Nehemia sebagai juru bicara untuk berbicara kepada Tuhan itu nak kena hudokon ini merupakan sebuah huaso hahomion nasubui hasigatan ni roha doho pikiran neng ide utama akamang doho tamuinang songo dia do pakkanguluhonon ni si Nehemia di bagasan ngulu pertanyaan songo dia do rasa empatina tubuh holan margora mudari holan di bagaimana berita taringo tu Jerusalem natading di Jerusalem naso terbuan tu tano Babil maporsu nasida mangai nasida pitor songon na ose manang pitor songon na masih gorgor do ati-atina laho mangurupi alai dak pangurupioni na paling utama nang pesasi tong na pangurupioni harus benar-benar ikut tarida tangiangi ikut takas tarida songon pasca berdoa ado narikot ido neneng donona mariti-iti turpo dung di bagaimana beritai dada pitor songon na humalaput imana lau tu Jerusalem lau pasik kopodau sekalipun pada akhirnya dia harus pergi jala mengorganisir sebuah nakanatading di Jerusalem pajongjong kaparik di Jerusalem
di bagasan 52 hari. Aliharo na niulana. Mangalu-alu tu debata. Martangyang tu debata. Di bagasan roha na margudopong, di bagasan hati yang selalu berharap, di bagasan pikiran na betul-betul mas coloton roha do pikiran na mabonopong uluna. Tu habang sa parasian di debata. Ala di bagaimana? Ala ditangihon di mana? Sian akan na membuat beritai. Taringo tu hadebatao di debata. Coba kita bayangkan. Dia bisa berdoa. Halanya hadui. Tak adong na asing. Ia soholan alani todini debata. Na manuturi. Rohani sude. Akajolma termasuk Nehemia. Poin penting neng dohonokku. Nehemia saja bisa berdoa kepada Tuhan. Bohama hita. Idon wae. Itu kan. Akainang. Nehemia saja bisa berdoa kepada Tuhan. Di bagasan haporsion na pulit dui. Di bagasan rohan na berharap dui. Bagaimana dengan kita? Yang saban hari mungkin mendengarkan firman Tuhan. Ganup hari minggu merminggu. Ganup jupak pertanyaan wilayah martangiang. Ganup jupang PHD martangiang. Alai mulu disuruh. Harus hidup alasan nah. Neng nahame turcuk kamu mah di bagasa roha. Saya selalu katakan, dang nasu boto hita martangiang. Dang nasu taboto martangiang, dang nasu taboto makatai itu debata. Ini soal keberanian dan mungkin juga soal keyakinan. Bodo hita buku, bodo hita pala pungu di bagasa tikon. Alinga tor surok konyani, alah ku boto di sodo tordita. Isodo tor dimuna. Isodokan. Nah, dumula untuk kita senon ikut gabisi pertanyaan mahita. Minimal untuk kita sendiri. Itu. Imana berjulu sehali. Dia mampu berdoa ala memang ada kuasa nih todini debata. Jala ido na saya terus tapangidu tu debata. Jala ido na saya terus tahirim tu debata. Asa anggia dituturi rohata. Diramoti hita. Didongani hita, aidak teradobi hita, hamaolon namasa dia katiki na perpudion. Kita tidak akan pernah bisa memenangkan semua itu kalau hanya dengan kuat dan gagah kita. Asini rohani debata, na pinangidoni si Nehemia ditangyangna. Keberanian untuk meminta kepada Tuhan. Keyakinan di dalam iman percaya, di bagasan pakirimun na mangulu. Imana perjolo, napa dua hon. Na yang tidak kalah penting na somoru kualitas ni doho gugu ni partanyengota adalah pasca berdoa. Pasca berdoa. Mohado nguluta duko martangiak kita. Lam ture do, lam sikop do, lam fokus do. Manang bohado. Galau do, gale do, boha-boha do, bingung do, udu-udu do lan akan asing. Akan hupa jojor nakinan, akan hupa jojor odengi, imana masa molo sai holan na martangyang dipangasahu diri na tu debata, dipangasahu nuto-uto na tu debata. Berbeda dengan Nehemia, dia benar-benar tunduk di hadapan Tuhan, dia benar-benar membenamkan diri di hadapan Tuhan. Dang dihadiha au ikonido nguluta molo ikon gabisi partangnya kita. Iko songonido pakilala atta dang adong ngagiahan abui hupangasahu Tuhan. Asing ni hola casa desa holan hagugo ommu todim todi parbadia na manuturi au na mangajari au na manugu-nugu au sirabu doau. Saya ini adalah debu molu numangun lucu habang mau dang adong ngagi dihadiah na bui tadi itu jala gobarana dihita di perminggut sedario Oma bunga, bunga asli do kanu, itu teh, anon herbang gupion, amalo sonan botari. Odo gobarani nguluni jolma, odo gobarani nguluni si partangiang. Dia menyadari keterbatasannya dan tidak mampu bertahan tanpa
distek atau disambungkan kepada kehidupan yang sebenarnya. Pola diputikku ni mana, satok di mangerbang. Dungi malos mah. Itu. Dia mulati mah di punganina nasi terus mabebunga dan mengulu di langgatano. Sutuk sotatu sih, ayah lapatan nih bunga namati pitak prandarung beda nih. Sutung gabi taruh soni ada bedanya. Songo bunga-bunga tu gulut. Tu minggu narong kan. Di pajojor mah sarong tu akan minggu ganup akan minggu. Lihat mah di keluarga si mangucong buru si majutak napas satu pungon mah. Alani ulang tahun si matuan itu teh. Iya. Isina ulang tahun di bagasan minggon buru di daftar tu si paropuan. Di nomor 25, nomor 42, nomor 45 di daftar ni ulang tahun ni. Dohok na ulang tahun hok ripe isi teh hari minggu seminggu. Itu ulang tahun hok ripi 40 sada udi itu asa buli tak kobar ondo hita sasitonga jalaka si pertangian ikore juman do dirina inilah dia danga dong dia giguguku jala ino pindah tuduhon nih si Nehemia imana pa dua hon ngulunya kasih pertangian dang dipangasaho guguna dak saya dipadirga si majujungna. Dia selalu merendah diri, dia selalu menunjukkan keterbatasannya. So ngulut taidwi. Nangek-nangek jonakku imana. Dungi tua mamusi nengek-nenget. Bodoh langsung geldep itu teh. Itu kan? Nah, bodoh langsung geldep. Itu struk, itu so. Nah, bodoh nengek-nengek songo peli itu habis miaknya nengek-nengek memana dungi habis mahapina laus tosma arong do nasi songoni ima ngulunia kajolma di hasia nganon ikora jumat do ngulunia kasih pertanyaan itu alani kesempatan besar do kesempatan yang amat sangat baik do na pinangi do ni si Nehemia tu debata ketika dia diberikan kesempatan dia adalah juru minum di tengah-tengah istana untuk raja yang menentukan sehat tidaknya manuai di tangan na dosa sitong na huaso ni raja Artasasta mololomoro hana hatop mate itorbenon na di minumani rasun doh dan kana asing alidang ni di ulah ni mana dia punya memiliki diplomatik yang kuat di hanguluh ni mana do ulona jala betul-betul do laho mengeksekusi tang yang naik ini juga doa juga harus dieksekusi asa unang saya tapa ima doa juga harus dieksekusi duko martangiang gimana tuh debata dungi dipangido mana matu raja mula maju raja nami laho pahipuhon pasikopon hutanami nong malengsian itu dia mengumpulkan jadi pasca berdoa harus ada eksekusi udah kopohom bagiat memang martangiak tuh debata alihato tuonna memang di debata do alita pangiru batu debata pangurupion doho panuturion asa mangulu tangyangi asa songo padok ni akapadita na parjolo justisi hobi ata hidoko hanguluho matangyang jala tangyak koma ngulumi kerjakanlah doamu dan doakanlah pekerjaanmu itu dia mau kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ima beberapa bagian. Hataridaan nih ngulu si partangnya. Dia harus benar-benar merendah diri di hadapan Tuhan. Na mangihut di hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ngulu niya kasih martamiang nama rogate na mangalupit tangan dua rupa ni debata. Iko betul-betul lam tinggil si parionna. Lam tinggil si parionna. Idola patan ni tangiang molo martangiang bonani hata sia tangi akka si partangiang raju meddo lem tu serep na rohana akka si partangiang raju meddo lem tu tinggil na si parionna manangihon suarani debata
Jadi saya Jepang akasi partangiang guru dok nggak dao. Dia semakin banyak mendengarkan orang lain, manangihut debata, macuarahon, maka nguluhon, aka ngulu partangiangon na. Asa unang gabi ganggu roha, asa unang gabi lipe ngulu partangiangon nai. Napa waton? Gudang duhita na bingung, ay ditangihut debata ron yang tanyaku. Na marsahit tu pesipata, torus ma marsahit, somar na melum. Na mate kupe, gabi mate, buharun wangi. Ngati nangyak ku genu pari, karupa dita opat-opak musi. Tong do mate. Naso ditangihut debatado, tangiang. Naso dipaeleng debatado si pareon na. Naso dipatonggor debatado si malolong na, mernida, dohok manangihon. Tangiaku, bohadon wain. Itu kan, waduh suku-suku do rohamuna di si. Manang songud dia do. Toy mak martangiang sarupa naman wain. Gabi ulu nama songuni. Iko dohonok kudu ibaga sa tikyo. Doa untuk kesembuhan sekalipun dia tidak sembuh, itu bukan berarti tidak didengarkan oleh Tuhan doanya. Aina martangiang nabohado, laho pemalupo diri, ido kan di doko di Jakobus 5 ayat 10. Masih tangiangan mahamu asa melum sahih muna. Sahit aharun belga di ngulutau. Sahih roha itu. Ulu do sahih roha no belga. Ubelga du isian jantung, ubelga du isian sahit na asingi. Namura-mura cik roha. Namura-ura tersinggung. Namura-ura dendam. Namura-ura dohok lenak kana asing. Masih tangiangan mahamu asa melupamu. Apa yang disampaikan oleh Rasul Yakobus tentang bagaimana Tuhan menjawab doa. Imana sasi tongna. Alai tua kajol mana martangiang, tua kajol mana pasahat tu dirina tu debata, sasi tongna dia sedang menetralisir roha ngulu parugamo onna. Dia sedang memperbanyak imanitas ninguluna. Ayah kajol mana martangiang sasi tongna. Betul-betul dia merasa dia berjalan bersama Tuhan, dia bekerja bersama Tuhan, dan dia menyadari bahwa Tuhan bersama-sama dengan dia. Laho menjaga imana, laho madongani imana. Karena memang tidak semua yang kita doakan itu seperti yang ada dalam pikiran kita. Dak saya sude, nata buat ditanyak tai iko songon nata pikiri. Jala memang ikut pikiran ni debatado. Namasa di ngulu niaka namartangiang. Alani i duko camartangiang torang marohana. Tigor mapakatayonna. Jala jujur maimana di bagasan nguluna. Ilu benda gabe di do Jakobus nakan. Ulu iya ulu. Dang iya dang. Jangan lagi berkeliat. Itu. Jala ido na mangulahi do si Jakobus, mangulahi padok ni Yesus Kristus. Di Matius 5 ayat 10, 37. Dok, ulu iya ulu, dang iya dang. Dia punya warna, dang abu-abu. Ngulu dia kasih partangiang, ngulu dia kanamar parsawar tu debata, dang abu-abu. Botar iya na botar, rara iya na rara. Birong iya na birong, takas di batu duhon, odo awali Tuhan. Dang nuai ngomar tangiang marede merkur gabungan nanti, dohok lenak kana asing, dukot casenon. So paboto-boto pungakur perempuan ini, nah imana du pungakur perempuan? Itu, dang bui so ni, hamidui, ahorwa, aung nahurang, aung narikot si batu reon, aung narikot si pareahan, asau parai hami, ido, asalam dinggan, asalam sikop. Alani dihamu kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Apalagi so minggu tasadarion. Minggu 20 dung Trinitatis. Hasito lusa daun ni debata. Di bagasan pardopahatai.
di bagasan nguluta, di bagasan gulum ini nguluta, ikut lem nal nian, ikut lem takas nian. Hasi tolu daun ni debata. Wajah Allah, image of God, ikut tarida di bagasan nguluta si ganupari. Itu. Odo ngulutai. Jala ngulu ni akka namar parsawar tu debata, ikon gabe ngulu namar tangyang. Iko gabe ngulu namar pungu, ngulu nama redde, ngulu nama muji, dohok pasangapot debata. Ido na membangun, pelan demi pelan membangun jati diri ni ngulu ni ah Kristenota. Jimu larong pe nama do rupani, hai sohuwo to par minggu di hakabipio. Bosani baninna, sasi tone ko dohonoku, naso dia tusi, jalan naso dihanguluhod dope. Akka tirke ni par minggu ni, liturgos ni par minggu ni. Tidak mah. Aron nakaning udangan nasaha tuhita, napi nasaha ni amat tatabunan nakaning. Introitus. Biar mida jauh baru, permulaan ni habisuho. Itu, maruli pasu-pasu. Iman wain, harbangan. Ikut disido hita. Mulundi ko raho tu hita biar mida Jehovah do permulaan ni habisuhon, mari kita takut kepada Tuhan. Nuang persoalan dang gudang nuang nasu biar tu debata. Tak sauti be nuang nasu biar tu debata. Edo. Dilo aka parjahati do di baus ni igungna, dang arong debata aninna. Tak kuwo to men doho tita disi. Dak sahat tangani debata laho manguhum. Oleh sebab itu banyak sekarang, tidak sedikit sekarang yang dengan terang-terangan melakukan bully, melakukan tindakan-tindakan percideraan, nirempati dan lain sebagainya. Tidak manuai. Lepas pudio, mahasiswa-mahasiswi, kebanyakan itu Kristen, amang inang. Itu, gua nggak Kristen dui. Si sobat debata, martangi yang terus debatai. Mungkin itu diajarin aturas neng dohonokku, poinna. Kristen saja dia. Tong sanggup mengulau nak kana si songoni. Balam madang ita da debata. Balam manusia martangiang. Lam manusia majahatani debata. Lam manusia makaulungan hatani debata. Itu lo pikir di hamuna dua keluarga yang membawa anak kita untuk dibaptiskan, untuk dilahirkan kembali. Pernyataan ketiga setelah terjadi baptisan Yesus Kristus, inilah anak yang kukasihi, kepadanya aku berkenan. Perkenanan Allah terhadap kita bukan karena uang, bukan karena jabatan, bukan pula karena apapun yang kita miliki. Ia soholan alani ulauta nadingkani. Edak sudi jolma najuju tu debata Tuhan bongop tuara jawab benugijang. Tuhan akan menyatakan daku tadahu dau mahusianahu. Saya tidak kenal kamu. Nahu tadda akan mengulah holomoni rohani damang na di banu gicang itu. Bagaimana supaya setiap anak, setiap pribadi. Oleh sebab itu baptisan kudus adalah karunia Tuhan. Dang mehami. Itu bukan hanya peristiwa-peristiwa begitu saja yang terjadi setiap minggu atau setiap bulan. Tidak. Baptisan kudus adalah tanda kasih dan pemilihan Allah. Natinodu ni debatado kita. Tadda ni holong ni rohani debatado. Idu perdidion na dia. Diloas akayana koto. Diloas sita bongo tu bagasan harajaon na. Jalamat jalo tupal hanguluan na sa liling ni liling na. Oleh sebab itu ini harus diteruskan. Akan nang majalo perdidion na dia ikom mangulu do di bagasan todini perdidion ni. Ikom mangulu do di bagasan ruhu-ruhu ni padidio ni. Akan nang mangatusi lapatan ni padidio na dia iko dihanguluhur doi. Asadada bedirina alai Kristus nama mangulu di bagasan ibanan. Bukan lagi aku tetapi Kristus yang hidup dalam diriku. Oleh sebab itu aku ada untuk Kristus, aku ada untuk menjadi berkat pembawa perubahan-perubahan yang ke arah yang baik, menghadirkan kebaikan-kebaikan Tuhan. Baptisan kudus juga sebagai awal hidup baru. Permulaan ni jolma nai baru, natinopa nai baru.
Hobar tu padokna di Efesus 4 ayat 22, saha rodi ayat 24. Meninggalkan cara-cara hidup yang lama. Takombay manuang si partangiang doho nong majalo padidion na badia iko betul-betul do nangit-nangit mabolokon makaicon akasi bora di bagasan roha doho pikiranna. Yang memberatkan kita sehingga kita susah untuk berjalan, susah untuk mengatakan ya jika ya dan tidak jika tidak. Molo naung pelaku-pelaku perbuatan yang tidak benar duhita, saya yakin maul duhita paingot dongata, maul duhita manangyak dongata. Ulu si pata martangiyak kita. Ale unang gabi alani gabi maul hawu martangiyang dah. Ulu si pata borak rohat martangiyang ala borak nia kapabahin hatta. Daktar talupi, daktar baik kita menadikon akasi borai. Peluahon akasi bora nama borati rohata. Alai tahingok ma, tidak. So dia di sini Nehemia. Di tangan koni mana dosa ni donganna, di tangan koni mana dosa ni Israel, alai dohok donangi do imana. Au pemerdosa do Tuhan. Tidak tertutup kemungkinan si partang yang ngipi merdosa do. Jadi unang gabe alani haurangata, gabe bakol pamangat tahun mengidu tu debata. Tetap kita akan memohon kepada Tuhan supaya Tuhan membantu kita meninggalkan segala tindakan-tindakan yang tidak baik. Nah perpudi tidak mah. Baptisan kudus juga mengajak kita untuk hidup dalam komunitas iman. Di bagasan ngulu parsaoran ni akka na porsia tu debata. Kehadiran yang berbawa dampak yang baik. Ido akka dokter Didi. Bohama bayano ni burukon, bohama bayano ni anakon, dokter Didi. Poso-poso dope. Ido. Alan ido hapor siaw ni natoras daksirang. Di padidion ni poso-poso. Tahanguluhod doy. Ido benda gabi suku-suku nan non boha di pangido hamun waeng didion akada danahon tu bagasan nahina por siaw muna. Takulen elusi di pangido rohanami. Itu tugas yang tidak mudah. Tugas yang tidak ringan. Ainung ngadong embrio iman di bagasan ngulu ni kaposo-posoi. Itu tahu kan? Taga di bortia nak kaya nak kotai. Tak nabi noto be 30 hali, 300 jali tatangyak ko ni. Itu padok ni surah Hebir. Kuaso ni dibata roh Tuhan manorusi sahat ring-ring dohot hati-hati. Jadi bagaimana supaya anak ini benar-benar menjadi pribadi yang mengajak hidup dalam komunitas iman. Bukan lagi dirinya, tetapi untuk orang lain, untuk Tuhan. Tentu tidak akan bisa terjadi kalau orang tua tidak meneladankan itu. Jalan memang borak do si tahu noton wae. Dunia sedang menawarkan egois dan harus warna single fighter. Egoisme. HP debata saya terus dulu ditugu-tugu hita. Asa gabe pasu-pasu, asa gabe halomuan di rohani debata, asa gabe perdengganan tuaka nadi humalia. Itu tantangan kita bersama akamang Duta Minang. Alani beberapa lembaga yang diizinkan Tuhan untuk membangun spiritualitas dan membangun hal-hal yang penting dalam diri anak kita. Tatanya kumak. Pamareta melalui sekolah, gereja melalui pendidikan katehisasi kepada anak-anak, dan yang utamanya adalah keluarga, orang tua. Asabui gabe tiruan natoras tua kaya anak konna. Saya yakin orang tua semua berharap sebagaimana yang disampaikan dalam 3 Yohanes 1 ayat 4. Inilah sukacitaku yang terbesar ketika aku melihat anak-anakku hidup dalam kebenaran. Alani margugu mahita saluhuna. Ini hutang kita yang harus kita bayar dengan lunas. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata jahuba manami. Mauliati ma Tuhan di pasaha rohanami tuho. Didongani jala di pasu-pasu hohami. Hura jumi rohanami do. Pardusa na gudang dohami. Ale laos di gudang ni dosa ido. Hubarani hok kami. Rotu adopamu martang yang tuho. Asal lehonommu haluau dihami. Haguguon laho
manuliki rohanami laho bau-bau rohanami ito dimi duli Tuhan naho pangasaho kami songon na pinatuduhon ni naposom si Nehemia na martangiak tuho na marpakusadea tuho na mangasaho guarmo doho gukom jala ditangi hoko do imana nang hami pilih Tuhan macegomos dipangido rohanami asa lampatawom mo hami diaka ngulu narumikot di bagasan ngulu nami si ganopari asa gabi halomon ni roham saluhu gulmi ni ngulu nami nuaing kupasahat tayo masaluhu na tuho talumobi ruas ni huriam hakawi pasar minggu nama dohoti par minggu di bagasat dikyo songoninang nama dohoti marhiti-hiti live streaming dongani ramoti hami saluhu na pasu apeho tangamu na labo jalan na sun badiyay mamasu-masu mangaliho sahala mangaliho nagugodo tatawod di hami ato hupagonggo po kami madaging ng tote nami tuho mga sahon anakmu Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Tapasa mapiliat ta huhu mahita marede asini roham hupum alaho manobusam ipaian horohaku gabe sorangan muam ingananmu rohanami ondimi magohi makedot ngolunami gabe ulami Sairamoti marohaku asaboy bohan muam Sai mabar mapasu-pasu nang marhite siana ingananmu rohanami tondimi manggohi pakedot ngolunami gabe ulami tidak kon hami agogon mi totong asulahon namar dosa ingananmu rohanami tondimi manggohi pakedot ngolunami maka tindakon ho ingananmu rohanami tondimi manggohi pakedot ngolunami gabe ulami
Marian itu hata naik patu pautama ulaon nabadia padidion nabadia tapa hohoma tapa sada marohanang pikirata tapuji matu hatta marede hita san buke de 146 ayat sada dohot ayat 2. Oh Jesus nang tarbidi do poso sai Roma magarigi hut manjalo ibuan na toras na nasida betuson ay na'y pasangaton na tuhoda danaho. Martang yang mahita alia manami na di banua gijang narodo hami tujulom mabuana kada danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan natoras nama buan akada dana si didiono tayo kamu mah hatani Tuhan Yesus lao mahamu tulia portibion ninna madoa kasisianna pudai hamu manasida saluhuk bangso didi hamu manasida tubagasan guarni debata ama anak dohok tordi parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu tonahoni tu hamu jala ingo ma sai dong anakku do hamu rasi rasaro ajal ni hasianganon manangisi na porsia dohok ni didi dapotan hanguluan alai naso porsia hona uhum sugut taing hok kamu ma dohot hatana tarsurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buah ni jadi dung di ida Tuhan Yesus i sugoma rohana di dokma loas samu maka dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajao ni debata natutudu na hudohot tu hamu manangise pe anggo sosongo dana ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danahi dia pehom matangan na mamasu-masu nasida atong di hamu kadongan natoras nama buana kada dana si didion hati dako kamu majolo hata hapor siaut tai rak mahamu madok au porsia 2 tulu ya atau ngalusi hamu mah hata na husuku tonotu hamu na parjulu di pangido hamu nuang di dion akada dana hon tu bagasan ni nahina porsia muna 2 BH naulu do hamu mamudai akayana komuno asa diboto jala di huton nasida hatani debata na batuluhon naulu do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia romahamu
Ale Joanna Azalea Kiandra Boru Pasaribu. Udidi maho tu bagasan kuan di bata ama, doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan di bata maho di habu mo tu bagasan harajauna, ola nioro di saliling nililingna. Amin. Ale Jovian Asher Sitorus. Udidi maho tu bagasan gorni. Udidi maho tu bagasan gorni di bata ama. Doho tu bagasan gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gorni todi parbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan de batama ho di habobong untuk bagasan harajonna ola nior rodi saliling nililingna. Amin. Jongjong mah natoras na baru mabuat dana tardidi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat nami akada dana hotuho. Jala di jakokoro na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa liling ni liling na. Asi maroham doho di akan atora sindak danahon. Sai pergugui jala ajari manasida manugunugu dak danaho tuho. Asarap nasida taruli di akka artani harajaommu. Amin. Maret de mahita sen buku de 145 ayat sada laos jongjong ma hamu saluhuna. Martangiang mahita tapasah ma piliata tu debata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroro ani saluhut silehon lehon na dinggat doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami ma sian na nilehom mitu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomon ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardo sa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat debata jala mula mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodaku Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopaku Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tutodim. Amin. Ya, Roma tu jolo akan nama bedak dan terdidi di jolo mahita akan manginang masih calangan marselamat hari Minggu ala tongon tiba-tiba pada didion nabadian.